Selamat hari Minggu Madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu letare. Marlas ni rohama hamu. Doho topik lam gadama Yesus lau moruma anggo ahu. Marede mahita sian nomor 595 ayat sada sahat tutolu. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di perbadian at mapalangit dot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, ali akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situma rap dohot ibana sudehamu, ale akan namarsak roha mida ibana nasalaun. Lasni rohaku dia akan namadok tuahu. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale amanami na di banua gijang para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana humok kaphami,
mamursan dosa nami saat Tuhau pinorsilangi. Sai patogu maroha nami asa unang ganggu roha nami, maka percaya hasesaan di dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami. Alai asa positutu roha nami di asini roham nagodangi. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kaholongan ni roham. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo. Ahudu jauh ba debatam nina debatata dang jadi merakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu jala endang jadi semanonmu manang ahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaun. Rodi na di Bagasan aek na di Turun Itano yang gotunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalana aihona uhumna dosogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma perbadiaon ari minggui dinaono marima ulahamuna sasi ulaunmu alai angko ari papituhoni ari paredan ni jahuba di Batam doi dang jadi homangula angku dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isin hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dinaono mari do di topa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni, do umbahen na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangirugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulau nahu partu patik mi. Amin. Tuhan
Matopoti madosa tatu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugona suatu dosan jala ama perasiroha. Dang lomorohami dahamatian ni pardosa. Mulak banian parjahati tumadiko dalana. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i. Ubain rupangido hami. Saya sudah timatorutorum. Asa una mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami. Asa margugu hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringotu hasesaani dosata. Sungnu dohatan itu anjau ba unang ho mabiar ai hodo siluluhon ho mungapola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Epistel di minggu ta sadarion imanan yenet sian pesalmen bidu 107 ayat 10 pitu rodi 22 tajahama marsikat soring. Marsipal dihilala akan naoto ala ni dalan pangalasion nasidai dohot dibahen aka hajaton nasida. Dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasidai jadi dipalua ibana nasida sian aka
hasosahan nasida. Ikon pujon nasida ma Jehovah ala asini rohana dohot halongangan akan nabi nainai tujol ma manusia. Ima sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon maha porsyotai so nahit dak ni dong atas ha porsyaw di sadok portibion rap mahita madok au porsya di depan Jehovah ido ama pergugon na suatu dosan nat mapalangit dohotano au porsya di Yesus Kristus anak depan Jehovah na sasadai i manatinubon si Maria nagab-gabian siya to di porbadia andorak sahubuan ido tuhata natumon na bernit di pangumuman ni selatus na matitar pajal do iban di hau punur silang na tua to punutoro na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo laut siam di pata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemula sugo tu tanaon manghumi halat na mangulu dohot na mate au porsya itu di perbadia jala dong sadahuya na badia huriya topan hala Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia tain na mando mula mengulut sugo daging hala nong mate do dia ngeluan na sora sudah. Amin. Tabigema korsian ina maranata diudutima kor ama partukoan.
Tikting na masa di huriata di mingguon dakdanak na sorang di basa-basahon tuata do sada dakdanak di keluarga euron DM Panjaitan boru hasibuan sada dakdanak bawa na di hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 ingana nasida di Perum Grand Kartika RT 5 RW Onom Blok B nomor 2 Cibubur Wik Sada. Agustus Simarmata boru Debata Raja sada dakdanak bawa na di hari Kamis tanggal 2 Februari 2024 ingana nasida di Raffles Hill Wik Walu. Bribka Rudi H. Sirait SH boru Simajuntak SPD sada dakdanak bawa na di hari Rabu 6 Maret 2024 ingana nasida di Jalan Taruna 1 Barat nomor 5 RT 18 RW 5 Kelurahan Cibubur Wik 10. Ruas na pindah. Mamuka sadarion pindah huriado keluarga Miklan Chandra Gutom Rini Marlinda Buru Panjaitan Rap dot sada iana nasida buru pindah tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi. Inganan hian di Jalan Angkot nomor 27 RT Onom RW 10 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Wik Pitu. Tupak tu haporluan operasional huria. Sadarion patupaon ni huria do papungu tupak bahan tu haporluan operasional huria si ganduk bulan di bagasan amplop. Tapasat emas yang lasni roha songon parbueni hapor seota. Pandidion nabadia khusus. Sadarion di palmingan pikul pitu wip patopon ni huriado pandidion nabadia khusus tu sahalak poso-poso naro sian GKE Menang Gereja Kalimantan Evangelis Resort GKE Sukamara Jihing. Peminsunan Sintua. Sadarion di palmingguan pukul 10 wip patopon ni huria do paborhaton Sintua amang Situa Renhat Gumora Simanjuntak boru Sirait Sianwik Pitu memasui pensiun ala naunggok umur nasida 65 tahun. Domu tu si papungu pelian tujolo do hita di bagasan amplop tu Situa na pensiun tak pasat ma sian las nirhata dung sidung parmingguan di patupa huria do acara ramah tama di Gedung Sekolah Minggu Gloria Lantai Sada na ni dohotan ni utusan ruas. Konven Pangulan Nagok Tikting Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 11 Maret 2024 di Patupa Distrik Walu do DKI Jakarta do Konven Pangulan Nigok Tiki maringanan di HKBP Resort Tebet na ni hasuhuton onom resort marsi dohot do huriata makasuton ulauni do mutu borhat do mutusi borhat do BPH dohot pandita mandohoti ulauni. Pardangan Wik hari Selasa tanggal 12 Maret 2024 patupon ni huria do pertanyaan Wik sada sutu 12 Minggu Pasion Patuluhon. Di gereja dohot live streaming dimulai pukul 10 siang wib naman jabun ima ruas wik pitu. Dewan Koinonia, seksi sekolah minggu. Di Patupa Huria do latihan margondang. Tusa sekolah minggu mulai kelas 4 1 onom SD dohot pra remaja. Tu iana kota nanai mandohoti boima di daftaron tu guru sekolah minggu manang tu Situa wik nabe Mamuka tanggal 1 tanggal 10 Maret 2024. 2. Parheon dan Paskah Sekolah Minggu dan Pra Remaja. Ibadah Paskah Perjolo peringatan Hari Kebangkitan Tuhan Yesus tanggal 31 Maret 2024 masuk pukul 7 dan 10 WIB. Pemutaran film Paskah, lomba Paskah per kelas akan diadakan pengumpulan dana dan sembako tanggal 31 Maret 2024 untuk dibawa ke panti asuhan. Tanggal 6 April 2024 kunjungan ke panti asuhan perwakilan anak sekolah minggu dan pra-remaja didampingi oleh seksi dewan dan pendeta. Tanggal 7 April 2024 pesta puncak Parheon ibadah gabungan masuk pukul 7
akan ada performance dari tiap kelas anak sekolah minggu dan pembagian hadiah lomba Paskah. Pertandingan remaja Dohot Naposo. Mamuka hari Jumat tanggal 15 Maret 2024 di Patupa Huria pertandingan remaja Dohot Naposo Bulung Ganup hari Jumat. Masuk pukul 20 WIB di gedung Sekretariat Naposo Bulung, tuan rumah RNHKBP Wiksada. Seksi perempuan Huria menang SPH. Domutu Parheon seksi perempuan Huria Dohot perayaan Paskah Patupan Huria do kegiatan lomba sada. Lomba memasak antar perempuan Sian Wiksada 1 Wik 12 di Patupa hari Selasa tanggal 12 Maret 2024 pukul 10 maringangan di GSM Gloria Lantai Sada. 2. Gerak jalan santai perempuan HKBP Cibubur di Patupa hari Sabtu tanggal 24 Maret 2024 pukul 7 maringanan di Jambore Cibubur. Dulu Basar UMKM perempuan di Patupa hari Minggu 24 Maret 2024 dung sidung permingguan pukul 7 dohot pukul 10 WIB maringanan di alaman gereja HKBP Cibubur. Pendaftaran peserta marhite koordinator SPH na di Wik Nabe manang tu pengurus SPH. Punguan lansia hari Selasa tanggal 12 Maret 2024 di Patupa Huria dos sermon punguan lansia masuk pukul 10 maringan di gereja Nani Ulohoni Pandita. Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuan mat ditanyakta akar ruas na nihuria na di bagasan Pasaiton son naung tarsura di Tiktingtan. Bawa Mamuka hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 nasalpu warta jemaat hurian nunga di parade marhite barcode QR code nadong di bangku boima di jaha di HP tabe. Ombar tu program ni Huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasat bema pelian tu tahun tu Huria manang tu situa nabe nomor rekening BCA nomor 628097411 atas nama HKBP Resort Cibubur. Ruas Namonding. Nunga marujung ulu sahalak ruas di Huria Taima. Rosintan Boru Lumban Tobing manang opung Jesslyn Boru umur 63 tahun hina baluhon ni amang mangasil Tambun ingana nasida jalan Nangka RT Sada RW Onom Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kelurahan Ciracas Week 5 Monding na di hari Kamis tanggal 7 Maret 2024 kemudian di hari Sabtu tanggal 9 Maret 2024 di TPU Susukan Ciratas. Acara marningot ruas ni namonding jongjong mahita salutna. Ujung padalan ni ngulu ni dongata laos paingot ton hita do sude nang hita pe di sadatiki tong do songon nasida ikon monding. Alani i toktong mahita marpakirimon na mangulu sa liling di Portibion jalasay hobas manang sa dihari pe hitalaw manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10b martua ma akan namate di bagasan Tuhani olat nion tutu didok ton dii matsot manasida sian paru kilo nasida aina mangihut matus nasida niula nasidai. Tabuan masude keluarga nang si solhot nang ditinggal honi dongata naung jumolo mondingi asa anggiat matuhata na mangapuli nasida. Alani martang yang mahita di bagasar rohat tabe.
hutta sadarion akatik tina mangihut bui mata jaha na adong di warta jemaat. Tabege ma kor sian wik pitu diuduti ma kor wik 12.
Kadehita sia nomor 723 ayat sada dohot udutna uhut papungu pelean. Tujuh
bata na sumurok siya sa luho na roha. Ima mangaramoti, ate-ate doho pikira muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon, hata ni Tuhata, turpuk jamita, sipa husor-husoron ni rohata, di mingguta sadarion minggu letare, imanatar surat di buku ni si Yohanes, bidutolu mamuka maisian ayat 22 sahat tutolu pulu Yohanes tolu ayat 22 sahat tutolu pulu tapai hutihu madibagasa rohat tadi dungi Roma Yesus dohot akasisian nai tuluat Judea jadi miadisi majolo ibana rap doho nasida jala madidihon alai doho dosi Yohanes madidihon di Enon mardonokon huta Salem ainania ai disi jadi tusi maro halak gabe tardidi ai danggo pedi huruk ko si Yohanes ujui marsual madisi akasisean ni si Yohanes dohot sahala Jahudi siala parburioni jadi didapoton nasida masih Yohanes didok matuibana guru nami halahi narotu jolom di ipariai Jordan nahina tidak komi ido madidihon nuaing gabe saluhut hala Roma dapoton ibana dungi ninna si Yohanes mamangalusi daktar buat jolma manangaha anggoso dileo tibana siap banua gijang hamu sadiri dosi tidangiku dinahudok dada au Kristusi nasinuru doau patu jolona napuna oroan ido pangoli alai na jong go ale ni pangoli patangi-tangi bana jadi marlas ni rohasi tutu di bain suara ni pangoli asa halalas ni rohasi songonima jupang diau yang goibana patut lam gadda lam moruma anggoau ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggutas sadarion hobar tu kalender garejani tongom mahitan waeng di minggu-minggu rangkaian sitaonon ni Tuhan Yesus daksa dia lelengari na naik saha mahita tusada peristiwa na sangat berharga di hita halak Kristen ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus jalagoar rimingguta sadarion ima minggu letare namar lapatan marlas ni roha maham alani tubuh suku-sukun puasa ajahon ni goar riminggu sadario kita marlas ni roha HP Tuhan Yesus nuaing marsa marukil borhat madapotos sita ononna doho jepek marlas niroha hita ala olo Tuhan Yesus madapotos sita ononna ilau paluahok kita marlas niroha hita ala olo mate Yesus di hau pinor silang lau paluahok kita
Hobartu sejarah perjalanan ni Tuhan Yesus. Songonon na jolo. 2 minggu nai. Adorak so hamamate ni Tuhan Yesus. Tungod di perjalanan manuai Tuhan Yesus. Siang Galilea. Lau tu Jerusalem. Mamolus. Siya tulpuk tao siya luak Judea. Jala songon nataboto. O nama perjalanan terakhir Tuhan Yesus tu Jerusalem. Ay holasaha 2 minggu nai Tuhan Yesus di Jerusalem. Di sina may iba na itakot. Di sina may iba na diparsilakon. Di sina may iba na mate di haupinor silang. Pardalanan ni Tuhan Yesus siang Galilea tu Jerusalem. Torop rojol mapay huti-hutiban. Tutunak petorop akasituan na toropi. Dang nasada siala na mangojar rohani na toropi. Dak sada motivasi ni na toropi romangi hutot Tuhan Yesus. Alay adong opak macam. Na parjolo adong godeba na toropi. Roy ba na mangihuti Tuhan Yesus. Ala betul-betul masihol mauwasi bana. Naik tumangihon, naik mabege suara ni Tuhan Yesus. Nalabohat Tuhan Yesus marjamita. Natabuha bege suara ni Tuhan Yesus. Atik tung marjamita dope Yesus anon. Ni narohani nadeba ujung ngaroy bana payuti Tuhan Yesus. Alay na paduahon. Adong godeba na toropi roy bana mangihuti Tuhan Yesus. Dang nanang mabege suara ni Yesus. Alay holan nang mangido hamalumon ni sahit. Di jolo ni turpuhon. Nunga godang namarsahi di pamalum Tuhan Yesus. Atik tungolo dope Yesus pamaluposahi ni narohani namarsahit. Doho talasani rona sida mangihuti Tuhan Yesus. Jalan apa toluhon. Adong godeba na toropi. Dang nanang mabege suara ni Yesus. Dang nanang mangido hamalumon ni sahit. Alay holan naing mamerektad da halongangan. Atik tung baynon ni Tuhan Yesus do pedatad da halongangan. Naso hea binereng ngijol manin narohani na deba. Ujung nga do hotalasani. Rodi banatoroy pipatu pehuti Tuhan Yesus. Jalan apa opaton na parpudi. Adong gode banatoropi. Roy bana mangihuti Tuhan Yesus. Dang nanang mabige suara ni Yesus. Dang nanang mangido hamalumon ni sahit. Dang nanang mamerektad da halongangan. Alay holan naing mangitipitip hasalan ni Tuhan Yesus. Di dia masalah madok Yesus. Di dia manotak kupot Tuhan Yesus. Ninna rohani nadeba. Terlebih halak Parise. Halak Yahudi. Siboto surat. Alani rona sida mangihuti Tuhan Yesus. Hamunak kadongan. Adorak sotauluti jami taon. Suku-suku don waingot tuhita. 180 tahun ma. Nauksahat baritan itu hatta tuhita halak batak. 180 tahun ma. Naung dipaihuti halak batak Tuhan Yesus. Ay namangihuti Tuhan Yesus dohita moloro tu permingguan. Namangihuti Tuhan Yesus dohita moloro tu pertanyaan. Suku-sukun. Sian naopak motivasi. Dia do siala namangojar rohat atau barrohita mangihuti Tuhan Yesus. Boha butullo nama sihol mauwesita naik tu mangihok katana. Boha atik na naing mangido hamalumon ni sahi dohita. Boha atik na holan naing mamerektad da halongangan dohita. Manang napaopaton. Atik na holan mangitipitip. Aka hasala di tonga-tonga ni huria dohitan wae ngubero mangihuti Tuhan Yesus. Manang dia pesiala na mangojar rohat taro mangihutot Tuhan Yesus. Nak peso tanok takas doi di bereng di boto Tuhan Yesus. Jala hobartusido Tuhan Yesus. Mangalianalus dia kapardalanan ningulut tabi. Molo mekelekel hita mangihutot Tuhatay. Mekelekel Tuhan inang mamerek kita. Molo ang kakaki hita martangi ang mangido tutuhatay. Ang kakaki nak Tuhani mangalusya kay lihilik pangiduat. Hamunak kadongan. Diturpuk taon. Duksahat Tuhan Yesus rak dohotak kasisian na. Tulua Judea. Didok diturpuk taon. Nunga parjolo sahat tu sisi Johannes Padidi. Dohot ak kasisian na. Jala madidihon na sida. Dungi Roma Tuhan Yesus.
sisian Tuhan Yesus pe tong madidihon akan atorap. Jala didok diturpuk tahun diipar. Padoha diipar di seberang sungai Jordan. Lapatan na tongko sama-sama di batangai Jordan na sida. Sisian ni si Yohanes doho sisian ni Tuhan Yesus. Alayarok sahala Yahudi. Kelompok na say mangitipit di pasalan ni Tuhan Yesus. Didapot to Yahudion sisian ni si Yohanes. Ay sabi iba na nuwang madidihon. Jala tumorok rojol matusi. Ninna si sahala Yahudion. Ujung na didapat to na si Yohanes padidi. Di pabuwa sisian ni si Yohanes. Dohot si sahala Yahudion. Namasa padidion na pinatupan niya kasisian ni Tuhan Yesus. Jala didok gumodang naroma dapat to na sida. Anggo di rohani hala Yahudion. Naing mabain kericuhan do. Naing mabain hagaorod do. Naing mamikiri buasa sursarro di bading-badik konibana padidion na pinatupan ni sisian ni Tuhan Yesus doho padidion na pinatupan ni sisian niya kasi Yohanes jala didok gabe gumodang laujol matusan lapatan na gabe moru naromang ihutos si Yohanes gabe tusal laujol may ido na naing dohonon ni hala Yahudion alay hamuna kadongan didok diturpuk taon Daktar buat jolma o malus ni si Yohanes. Di ayat 27, daktar buat jolma manangaha anggo side so dilihat tibana siaban wagijang. Jalan apa dua ho di ayat 20 dada au Kristusi na sinuru doa au patujolona. Jalan apa tuluh ho di ayat 30 yang go ibana patut lam gada lam moruma anggo au. Marhite alus ni si Yohaneson di patuduhon ibana takas do ditada si Yohanes ise ibana maradopot Tuhani takas disadari si Yohanes hala namek do ibana diadopan ni debata di pabalga ibana Tuhan Yesus alai di pamek ibana dirina takas do disadari si Yohanes hala namek do ibana maradopon Tuhani dang didok si Yohanes bah bahasa songonya te ay gumudang ko niyan na hulidihon audo niya perjolo rotuson gari Jesus pe audo madidi Jesus dang na si Yohanes alay takas ditada ibana dirina hala na lea hala na gale hala na sumardi hadiha do ibana maradopot tuhatay ido asa didok si Yohanes lam martabba maibana tababolon ibana tabagadda ibana alay marme maaw ido alus ni si Yohanes naboido niya kesempatan ibana ni si Yohanes babel gahodirina alay dang di patu pa ibanay ala ditadda ibana ise mara ibana marodopot Tuhani hamuna kadongan panadaw diri ido na parjulo sa halina nang dohonon ni turpuk tao tuhita dangarong na boy siyanggar honot tatutuhani. Dangarong na boy siyanggar honot ta maradopon ulaw ni Tuhata. Hala na tinoppa do hita. Tuhani panoppa. Hala na mek do hita. Alani unang tahut hasangapon itu dirita. Alay tapasahat hasangapon itu Tuhata. Tuhani do na bolon. Tuhani do na balga. Tuhani do napatut si pijuyon, napatut si pasangapota. Anggohita na di pararohita, gabi ula-ulana. Alani unang magabehita, naik pujion ni halak, molo petung tapatupa, akapadidion, akaulaw lomoni rohani Tuhata. Alay tapatupa makaulaw tay, asalam marsangap, marmulia goari Tuhata. Molo taula kaulaw ni Tuhata, unang maasahita di puji halak, unang masahita di pasangap, alay naing nga marhitya kaulaw tay, marsangap, marmulia, tababolon, tababalga, tabagadda Tuhata itu akatik kinanengro. Hamuna kadongan, di mingguta sadarion, naik patupaw ni Huriata, acara paborhaton mamasuhi masa pensiun, amata situa ergesi majuntak, naung mangula na sa lilingon, songo perhalado di tonga-tonga ni Huriata. Di mingguta sadarion, paborhatot tamamata, mamasuhi masa pensiun.
Nanaing dohono ni turpukta, sudia kana ulina denggan, naum ni patupa, ni ulahon ni amata, tau hasangapon, hamuliau di goar itu hatan. Moloboy pesahat tuna marumur ono 55 tahun, amata si tuergi, dangalani gugutai, dangalani malotai, betul-betul, holan alani asido hotolongi rohani debatarui, alani tapasangap, tapuji matuhatai. Unang magabihita, naik pujion ni halak, mulubo hita sahat tuna marumur, ono 55 tahun, mulubo hita sahat tuna mamasuhi, masa pensiu di baga satikion. Alay naing mamarhita kaulautai, tapasangap tuhatai manamar mulia, lam tapabalga matuhatai di baga sarohata, alay tapamoru, tapamenek mahita meredo potuhatai, unang gabihita ubalga, unang gabihita, naugkebat siya tuhatay, alay lam tapahebat matuhatay, dingoluta, di pangulauta, sahat wakati kinanangro. Sa ilam ditabay Tuhan ma, akapasu-pasu silas ni roha, diamata si tuergi, si majuta rapdoho keluarga. Sa ilam ditabay Tuhan igajang umur, hahipaso dihamut wakati kinanangro. Amen martang yang mahita. Alitu hadebata amanami na marhabang sa dibanwagijang mauliate Tuhan. Nung adipakulingi hohami, marhiti hatam na badiyay. Suatu mahatami itu bagasar roadot pikiran nami, asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo, tukot sulu-sulu dihami. Lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanengro. Nak tu akatik kinanengro petuhat, tok tonggo pesihol rohanami. Tok tong matuha sa pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagabe hadda nga batabat di ngulunami. Asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ali Tuhan dewata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di minggu nami sadario Tuhan. Huwa kami tu adopamu akapardalanan ni ngulunami do keluarga nami. Asi rohap Tuhan. Iring-iring togu-togu akapardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak, pada batabat, pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akasilas ni roha. Akapasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga nami bi. Asa tok-tong lasrohan nami mamujiho. Dohok mangulaw-law na pinasahamu di tonga-tonga ni keluarga nami. Nang akayanakon, akapahopu pe Tuhan. Naok pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami bi. Manang di diabe na sida maringanan na daw manang najonok siya kami. Ramoti na sida salukna. Molo di baga sa parsikola na kayanakon nami Tuhan asiroham. Ramoti na sida laubor hado laumulak sa parsikolan na. Buka rohado pikiran na sida. Asa takas diatusi na sida. Akapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa dong muselaba na sida. Na mga luli makalujaho parbinotoani. Molo na mga luli karejo akayanakon nami Tuhan asiroham. Sa ipatongom matuhan. Akapar karejoan na ho bartu na sida be. Asa anggia doho marolopolo marlas ni rohanang na sida mamujiho. Molo naong dapok karejo pe, tabay silas ni rohay. Asa anggia marhitesian itu halam di tada nasida sido tolong. At toko matuhadongan nami, mia maringana di tonga-tongan ya kabagas nami. Bay na kabagas nami tuha bagas silas ni roha di hami. Lumobi mamujiho, pasu-pasu akana hulahami, di balia doho di huta. Asa anggia marhitia kaulaon nami, saha pasu-pasu minak tu tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni matuhan, di minggu nami sadarion hobar tu tikting namasa di tonga-tonga ni huriam hamuliate honon nami jala pasahaton nami matu adopamu dana nasorang na pinalumehomu sadabawa di keluarga ni amanami euron pajaitan inanami inang boru hasibuan sian weksada suak songoni sadada dana bawa di keluarga ni amanami Augustus si marmata inanami boru de bataraja sian uek walu dohot sada bawa di keluarga ni hala amanami Rudi Sirait inanami inang boru si majutak sian uek 10 macailas rohanami tu hatar lobi rohani keluarga di basa-basam na pinalumehomu dana di tonga-tonga ni keluarga nasida alani mangido hami Tuhan asiroham sai buri-buri magodang makadak danahi iring-iring togu-togu akapardalanan ningoluna sida tu akatikinanangro asanggia musay Tuhan akagade ruas naburju nasida di tonga-tonga ni huriam tu akatikinanangro lean gogo dinatoras asamar gogo nasida Tuhan
lau manogunogu dak dane Yehova Bartolomoni roham. Suak songoni ma Tuhan nang di keluarga gultom inanami boru pajaitan na di bagasa tikion pidah huria nasida Tuha KBP jati sempurna lam tabatabai Tuhan akapasu pasu silas ni rohai di nasida asang dia merhitesian itu lam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang dia manami naposom amak situ ergesi majuntak di minggu nami sadarion naik pabor haton nanya manami naposomi mamasuhi masa pensiun napos dorohanami Tuhan nak pensiun namanami alai lam tabamu musa kagajang umur akapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia merhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni bang Tuhan di minggu nami sadarion tok-tok buat kami tu adopa mudongan nami ruas ni huriam na di bagasan arsak parukilon di naung jumolo ni alamu ina nahina holongan nasida sia tonga-tonga ni huriam tarluwi sia tonga-tonga ni keluarga nasida ima ina nami rosinta boru lubat tobing asiro hap Tuhan di sude keluarga sesolhok natinadikon ni nanami suruh todim na beriman orang rohado pikiran nasida asaunak saya tu matangi sunang mangadung nang madeli nasida aliang makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni rohana naik patongono mutu nasida tu akatikin anang roh sari hongolu nasida Tuhan ngolu pardagingon doho partordion nasida suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami akaragami kegiatan naik patu pau ni huriam di bagasan samingguon lumobi mai Tuhan latihan margodang akayana komu sikola minggu di tonga-tonga ni huriam di naik patu paon di huriam parheheo doho pasca sikola minggu suak songoni Tuhan partanyangan remaja na poso suak songoni aka kegiatan ni seksi paropuan naik patu pahon loba masak memasak gerak jalan doho bajar asirohap Tuhan di sudia ka kegiatan naik patu paon di huriam homa Tuhan na mangalian gogo di hami jongjongi sude ulaun nami asa mardala doho dengan sian nama muka sahatu na ujungi hami gabe puji-pujian nami tuho suak songoni ma tuhaku wa kami nangakadongan nami ruas ni huriam namar ningok di ulang tahun nasida ulang tahun hatu tubuh doho pernikahan lam tabai Tuhan akasilas ni rohai hahi pason gajang ni umuri di nasida asang dia merhitesian itu halam di tada nasida sido tolong suak songoni ma Tuhan nangakadongan nami macai torok ruas ni huriam na di bagas sapar sahiton akan apiak-piak di rumah sakit manang di tonga-tonga di bagas nasida lumobi mai Tuhan si mikuel rumah horbo we 2 na tongon waik pemulihan di bagasna dohot si inda reinda boru manik we 2 di rumah sakit adiaksa suak songoni Tuhan di si silpana si boya waktolu na tongon waingok name di rumah sakit Kurnia Kasih dohot si Jonathan si boya waktolu rumah sakit Kurnia Kasih suak songoni Tuhan di si Julio siahan wek walu na tongonok name di rumah sakit Eka Cibubur kota wisata nang di si Kenjo Papahan wek sia na tongonok name di rumah sakit Tobot Malaraja Tangerang nang dinanami inang isi matupang boru na 70 wek 12 na tongo pemulihan di tonga-tonga ni bagasna asiro hatu hadi sudia kadongan nami namar sahiti takasuwoto hami Tuhan dangarong nasotar patupaho alani mangido hami Tuhan surduko tangamu nabadiyay nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti nungatung lojak kadongan nami Tuhan na mga luliha malumoni nungatu kacitan nasida Tuhan alani parsahiton nasiday alani mangido mangilik kami Tuhan asiroham bolok konucati parsahiton ni sa pamatang nasida lean hamalumot Tuhan asa tuak katikin anang ro boy hami muse rakmar pungumarlas ni roh hamamuji pasangat pokok suak songoni ma Tuhan huwag kami tuadopamu amanami na posom amak padita harahap natongon waing di perdalanan laut tu Jerusalem asirohap Tuhan dia manami takasubo to kami gudang maran na naik sibuluson na di perdalanan alani tok-tok kuwakanya manami tu tangamu asirohap Tuhan iring-iring togu-togu perdalanan ni rombongan na Tuhan
asa di baga sakai paso las ni roha nasida sahat tuingana si tujuan nasida di Jerusalem nang di Jerusalem petuhan dongani pargogoi ramoti nasida padau Tuhan akabiar padau Tuhan akasonggot-songgot padau akan asohin alomohon ni rohanami sen nasida asa di baga sakai paso nasida di Jerusalem jala di baga sakai paso muse mulak tudua namion atok sahat tu tangan mereng doto dinami satokin nai Tuhan mulak bemahani homa Tuhan madongani hami di perdalanan pada wakabata pada parmaran palas rohanami no Tuhan boy pajupang dohotakan awawalongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tuktuhi toktong roha doho pikiran nami asa saya masih hol hami romar pungu marsaor di joromon jalo matuhan ilhelek pangiduan namion mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinamarede hita bukuede 152 laos tapapungu mapelean na paduahon. Tuhan Yesus
hamua manami nanami nuaik saha mahita tu acara paborhaton mamasuhi si pensiun amak si tua RG si majutak alani marede mahita bukwede 120 sada dina marede hita Roma tuson amak si tua si majutak rap doho keluarga laos jongjong mahita parhaladu hakabi Cibubur marede mahita. Hamuna kadongan taida non waeng di tonga-tonga ta jong-jong di jolon ima mata situa Reinhard Gumora Simbajutak dohot inang boru sirait topet hari Minggu tanggal 3 Maret 2024 nasalpu gokma umur rasida ono 55 tahun domutusi mangihuton aturan ni huriata HKBP Jupang mapartikian pensiun manang macohot amak situa Reinhard Gumora Simajuntak sian hapar haladon tamado huriau madok maulia ketu debata napa tauho kamu jala tamado huriata pasahato mauliate di pangulau muna na salilingon anggia marparbue na hinobasa muna gabe pilihan na khusus jala maboa pasu-pasu alani jong-jong mahita na sahuriaon martangiang tutuhata rimahita jong-jong ale de batanami nagok asido hotolongi roha naso tardodo doho mangasaho kolongi rohabo hami rotu adopamu lao pasahato kamu liateon ni rohanami siala pangurupiomu Dina posomon saleleng di pararho makobasi di huria nang naposomope naung marhobas na salilingon jala mamukka sadario pensium masian ulaon sai ramotima tuppe marujuk pangulaw na sida di tikion sai ramotima jala patoguma pos ni rohana sida tuho tangamu nagok pasu-pasu ima manogunoguna sida diakka ari-ari ni hatuaonna asa toktong manaili tuho ai siakodo haroroan ni sonang ni roha dame doho las ni roha na polin aku mi dang lupa hami mangidohot tuho Tuhan ia tungadok kagaleon dohot hahurangan ni dongan namion di pangulaon na nasalilingon holong mima makukupi sa luhutna hudul makarwas
surat keputusan pensiun sintua atau penatua nomor 033-021-3 Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Sintua Reinhard Gumora Simanjuntak, tanggal lahir tanggal 3 Maret tahun 1959, ditahbiskan tanggal 7 Juni 2015. Pensiun Minggu tanggal 3 Maret 2024 atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau hapar haladon di HKBP Cibubur, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur tanggal 10 Maret 2024, Pendeta HKBP Resort Cibubur, tertanda tangan Pendeta Rohden Fabri Sitorus, Master Teologia. Tembusan Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Parhalado HKBP Cibubur. Riwayat Pangulaun ni Amang Situa Reinhard Gumora Simanjuntak di HKBP Resort Cibubur. Di tahun 2010 tolu terpilih manasida Gabe Salut Citua di HKBP Cibubur di tanggal 21 Juli 2010 tolu. Di Tabalhon manang ditahbiskan Gabe Situa di tanggal 7 Juni 2015. Aktif do nasida mangula di Huriaon dohok makobasi di Wik Pitu sahatu Tikion. Di tahun 2000 lalu satu sadaron aktif donasida di Punguan Kor Wik Pitu. Di tahun 2015 satu sadaron aktif donasida anggota di Punguan Kor ama Pertukuan. Pensiun amangon waeng ala nonggok do umur nasida 65 tahun. Lelengna mangula di HKBP Cibubur lebih kurang 10 sada tahun. Songonima riwayat pangulawan amang situon naboy hupate pahami maulate. Ale na poso ni debata mardonga pos ni roha di debata ama dohot anak nga Yesus Kristus dohot di perbadia hupabor hatami mahamu tu namar pensiun sa ini para tuhatta mapakubasyo muna na salilingon jala di ramoti mahamu dia karyaris dadana muna dope tutiki naron amen. Dihamu amanami amak situa ergesi majuntak atas nama Huria HKBP Cibubur hami pasahatom mauliate godang disudia kana ulinaden kan nauk sinabur homuna di tonga-tonga ni Huriaon siana karina salpu sahatunuaeng asima rohani Tuhan sai marparbue ma akan ulinaden kadi di tonga-tonga ni Huriaon to akatikinaneng ro jala ditabai Tuhani maka pasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni Huriaon nang di keluargamu na tua katikinanang ro songol las ni rohani Huriata naik pasahaton nami matutu kenang-kenangan centramata tuamang las ni rohani Huriata otikso sadia unamang las marohamuna majalo unang maberek kamu sianargana niasa nargana petong berga alai berek kamu meyes ni rohani Huriata na pasahaton tuamu
Saya di pasu-pasu Tuhan mamu mamakyo to katikin anengro ditabay Tuhan ya kasilas ni roh habutima. Salam. Horas madita salut na. Tamado hita madok muli ati tutuhata perdengga basay. Di siala hay pason na pinasaan na tuhita. Buhita ramar minggu di bagas sesedarion. Huhut sekaligus paburhaton amang situa RG 5 jutak marpesiun siap parhalado. Kami atas nama Paralado HKBP Cibubur do sudah ruas ni huriata pasahaton cendramata tu amang ima songonong pinasaha ni amang pendeta do inang pendeta pasahaton nami matong songo tupak ni sudah ruas ta ni HKBP Cibubur ima ditulu hali permingguan upasatami matuhamu sanggia matu hatta mangaramoti hamu di leon hai pason rap doho pinopar sehat tamu saluhutna molotung pemerpesiu namang siap parhalado ala yang gomangulaun hatani Tuhani khususna di wik pitu huria tetap do mangido tu amang asa tetap mangulahon pawarhaton pashaton hatani Tuhani khususna di wik pitu mulai ate madi tu hatta. Lao songonima tuhamu amanami amak situerge 5 juta rak dohotinang. Pasahaton nami dope penghormatan tertinggi di hita halak Batak ulus sitorok Prabu. Dadalas ni rohani huriata diamang dohotinang. Jala parhitian itu hatta maun. Mamasu-masu hamu mangabaya kapasu-pasu selas ni roha di tonga-tonga ni huria tua katikinan engro. Jadi unang maberek kamu sian argana bere kamu manang lasno hani huriata mangapeho pasahaton tuam di pasu-pasu tuam mamakeon manak tu dia ham mangalaka tu akatikin anang ro butima. Pinasaha matiki marko rumah hita. Diro, Bapak Diro kan kawan. Isod dita.
Namang ihut ta begema hata panidangion siat situan abenciun amang situerge si majutak. Mulai tema tutu di tuhata ala bodo pehita marpungu apala di tikion ima tutu di hari parpudinami nama kubasi di huriat tahun alai molo nama rulaun diaka uik mungkin masih berkelanjutan sampai kita bersama dengan week 7. Mulai nahu kami di amang pendeta uluan nami dohot keluarga suaksoni matutu inang padita boru sinurat dohot keluarga suaksoni matutu dihamu dongan nami parhalado dongaku namangula nasa lelingon nahu parsangap hamid sude tutu ruas ni huria KBP Cibubur na adong di area sekitar. Jadi madok mulai tedohami tuhamu ima diaka pakobasion nami tuk songrope tutu nahurang lobi di pakobasion nami di HKBP Cibuburon taulo pomai ta pilih mana dinggan ta ulahma akan dia tutu na lobi dinggan tu mangulau di HKBP Cibuburon. Jadi kami memang manggula dakpola na dokonon leleng di HKBP Cibuburon. Jala kami masuk tuh HKBP Cibuburon sekitar tahun 1997 mahami road to Jakartaon Mahuria di HKBP Cibuburon ma. Jadi ronami pinajulu sian Kalimantan Selatan masuk tu Jakarta. Jadi hidup nami lelenga di hutan. Ima tu kami di pertambangan batu bara na julu masuk matu Jakarta jadi di pusat Jakarta. Kami berkantor di TB Simatupang. Tarsongon ima songon riwayat di perdalan nami sian Kalimantan Selatan saha tu Jakarta. Jadi di hamu amangina nunga tutu ngasih kobe parulaun nami ima neng purna bakti hami tutu sian parhalado alain hodep tutu hami boy mangula diaka wik manang di parpunguan na asing. Jadi di hamu amang dongaku partukuan mulai tema dihamu ijal hamudo hami ijal hamudo keluarga nami naboy masuk tupunguan pertukuan
saya giat matutu pungan pertukuan semakin jaya songon semboyan ni ama pertukuan. Jadi di HKBP Cibubur meletup petutu songonon nahula ame nahurang lobi nadingga nima taingot asalam tabah hapor siota unak saya tapa ingot-ingot be nahurangi nadingga nima asal sono dokena kita bah hapor siota terlumobi di hamu ruas nami sama ruas nami itu dah week pitu memang mulai perjalanan di ruas week pitu sangat mengerikan. Udah kosong nih, ya oleh nama ada 11.000 suara tolu. Nyaki 2 misi, naking salah nama. Jadi mungkin di minggu-minggu akan datang, mulai dok pekor week pitu, tong mahamina 2 suara tolu. Alena pos dorohaku di ari nanengro mertaba-taba matutu amani ruas pitu asaboy tutu tapadenggan ruas tahun apalagi muse di hari Selasa kita nama jabui di pertangyangan week Roma kita saluhutna ruas week pitu asalam torop tutu akan nama dohoti pertangyangan. Jadi dihamu amanginang tuk songono petutu hataku bagajak kamu mah di bagasan rohamu akan nadinggani mah ingot tamu mulai tema puji Tuhan boy tutu kita bersama sadarion mulai ate. Mulate dia mang simajutak sonari sama tu nama dokata mulate tu situana pensiun mewakili ruas Nihuriata pina 1 week pitu amang situa Pasar Ibu. Horas di tasaluhna na parjolo sidonon nami boleh ate di beta nama dongani parmingguta sadario ui mardala dinggan do di wagas salas roha na paduahon polo peau nungai jongjong ison nungai na mewakili sia ruas gokko si pai mau jojo si alusan di gokko ni huria dia manginang dadang no kolwiakku jadi ngoleh ate ma pun dia porsiai saya ada 112 madohata saya diwatama nama dongani dia muna padita nami padita resort dot padita Bursinurat oleh ate nama guluhon di Purna Bakti ni amang situa RG 5 juta di bahasa dari odok di permingguan ala kebetulan amang harap nuai laut tu Jerusalem tangiang mak siapa itu tunasi datang asai pas nasi di padalan lau do mula do sudah kunjungan nasida jadi mau lihat dia hamu amang padita nami saya de batama totong nama dongani hamu do kajeng numur bolo tu amang 5 juta kondang pula godang dono kuhata sudah do martikina di hasianganon amang padita pe pangsiudo alera dang berengota pangsia la fidah hal kinang cek asai somma nasida salilingna jadi bolo hita namang ulodo palagi nungai nakana martonan adong do masa waktu namang jutak soalnya nang dinang kursirai berekku ate jadi dan yang perlu siarik kotonota so diatamu nak nama dok tidak mau berhenti untuk melayani di huria ini bukan hanya di week 7 ate amang ate isarana nungai kita nang pangsiun nang Purna Bakti bolong na moding amang situa hubas kita dia juga doho situa borugutem tesa ada do amang sirait asa masih beta-beta kita tahu mamernya akar wasta bodoh tungaro akar nama si taonon secara khusus nama si taonon majo jadi postorah nami di hamunan ngain nang makobasi hamu di uriata 10 tahun bolo salah saya di Batama nama dongani hamu sudah keluarga pahopu di bagasan hahi pason
Lebih di amang situasi bajutak ibasamu dot terenami nungai so bersirait. Asa bui tamar sada di huriau dak pola duit itu amang dah. Iso ni mahata sianau saya di Batama nama masuk laut tasadarion di gereja dot anon nanang si udu tatrope. Horas ma mau lihat di tasaluna Tuhan Yesus memberkati. Boleh teh di amang situa pasar ibu saunari pinasa mewakili perhalado pinasa tu amang situa malau. Huriani tuhata orasma dihita saluhuna tapuji tuhata disudia dengan nibasana gabi boy mardalan jala marture parminggota di jam 10 huhut ima dinamasuk tuna pensiun sahalak dongata sian parhalado amang situa RG simajutak inang buru sirai dihamu amanami inanami ruas nihuria hakai pecububur suaksoninang dilongaku parhalado saluhutna molo tuk kami pe jong di son lau pasahaton hata mauliate tu amang situanok pensiun sedios nirohata do jalan nauli mai akup ni nadenggan jadi tuhamu amang situa RG simajutak dohonok kudo hamuma senior dihita nasa angkatan amang jala hamudo ketua kelas ta dihatihai jala hamu manumain na parjolo pensiun cek kita nasa angkatan hape bolu hubere ngamak separdo pahamuna dak kamu na tua molo hubereng alai songoni mahroa nakpe nunga gok umurnya mang 65 tahun alai yang go jiwa muda de pe hubereng posrohaku nangpe nga borhat amang tu namar pensiun tetap ma dukuk kamu hami tu akka suduk no poso akka dunga muna na parpudi so tiga mang selama rak marhubas sita di HKIP Cibuburon boydo husaksihon dak pola bahat amang makatai apa adanya do ido cada nahubereng sisi positif na jadi sekami atas nama ni parhalado molo tungado akan nahumurang pabainan nami di parsaurata dia kabosiota tu amang ba marpamuati ma rohani amang ba unang be di ngotamangi asa bulus dalam nyamang tu namar pensiun tangyanga masih tangyanga kita kami petong dongamu tu akasuduna poso asa boy nian siat song kamu sahat hu ulahami tohonon nami atong nak pengapar pensiun namang posroha nami tetak mati rohamu hami akadunga muna no poso mau liate ma di parar huriaun pakko basi muna amang di pararui muna muse pakko basi muna atong tangyang nami tu dia bata sai sigajang umur mahamu amang dohot inang dohot keluarga ditabai akahai pason ditabai akalasilas niroha asa toktong las rohamuna di namar pensiunon jadi dakku boto manang nekebetulan namang ala pangidua muna seharusnya na tanggal tulidu hamu alai di paido hamu numain asa toho mara songon guar ni minggutta sadarion minggu letare marlas ni roham las marohamu amang nunga sipul diulah hamu toho namuna atok tangyang nami to di bata dia kana sinita ni rohamu sehatok menyak kamu amang marhela dohot marparumain di padu Tuhan ma akka seroka nito dini anata
alanunga sukup sesegi umur atong di pasu-pasu tua mahamu-amang di nama dalani masa pensiun muna horasma dihami donga muna na tinggal di HKW Cibuburon horasma nak kamu na hupabor hatami pensiun sadarion tuhatama nama masu hamu mau lihat ma horas marita salutna Napar pudi sahali pinasama tuamang padita resot. Di hamu amanami nanami huria HKBP Cibubur. Terlebih ma diamang situ erge si majita rak dohotinang. Perjulu sahali madok mauliate hita Tuhan ala si dohot tolongi rohani Tuhan. Bohita marminggu di parpungata tikion. Di minggu ta sadariot tutu upabor hatami hamu mamasuhi masa pensiun. Sian ulaun hapar haladon. Jaidak siat tohonan situa hamu hupat siuto kami. Anggo tohonani terus doiro di salilingi-lilinga. Ido asa didok si Paulus saha ula tohonami. Molo didok si Paulus saha ula tohonami. Dangolat nyono 15 tahun dah. Alai saha ula tohonami saha tu napas terakhir. Alani terus do hamu situa. Alai sian ulaun hapar haladon. Ima sadarion pensiun. Asima rohani Tuhan lam ditabay Tuhan magajang ni umur pasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni ngulutat wakatik kinanang ro itabay Tuhan nang akagugo hahipason nang di tonga-tonga ni amang keluarga. Jadi mau lihat godang mahupas hatami disediakan daulina denggan na sinabrhumuna di tonga-tonga ni huriaon tong mahitaw di dongan ni raramot itu habutima. Di nama redde hita 220 ayat 2 Laos jongjong mahita salutna. Sadario tatangnya ko peliano martang yang mahita. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut silele na denga doho na sauli basa na mauli utus. Hupasahatami masyan na nilehomi tu hami pelian nami tu ho. Sai jalo may gabe wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon patibulhok karajaom. Di tonga-tonga ni huriam doho di Portivion. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaum. Sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadayok kanguluas siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan.
palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amin. Jadi tujolo ma amang napacium, tujolo mahita mas jalangan, robe mahita kamanginang. Amang napaciu doh tinang. O inang, tujolo ma inang. Ba.